В мебельном салоне «Рум» открытие нового отдела. Невероятное количество разнообразных моделей столов и стульев, как в классическом, так и в современном стиле. Доступна беспроцентная рассрочка до 12 месяцев. Ждем вас в салоне мебели «Рум». Адрес: улица Калинина, 79. Ӕрдзы хъӕбысы дзы ӕмбал нӕй, мӕнӕ афтӕ рацӕуын дӕр фӕхъӕуы. Хӕрзад бӕркады тыххӕй. Рӕсугъддзинады тыххӕй. Хӕрзад доны тыххӕй. Доны тыххӕй. Травмпункт «Продвижение». Новые подходы в лечении травм и болезней опорно-двигательного аппарата. Пластиковый гипс, плазмолифтинг суставов, внутрикостная терапия, реабилитация позвоночника. Улица Барбашова, 58А. Кто я? Что делает меня мной? Статус, образование, деньги? Или земля, на которой я вырос, небо над головой? Семья, которая всегда остается в сердце, где бы я ни был. Бавария светлая, безалкогольная. Кто, если не мы? Наша большая команда профессионалов работает на результат, чтобы вашим детям было легко и комфортно. Доверьте здоровье ваших детей лучшим специалистам. Телефон 53 88 88. Только с 16 по 24 мая пройдите диагностику и лечение варикоза у сосудистого хирурга-флеболога из Калининграда и получите заключение эксперта. Город Владикавказ. Записывайтесь. 77 01 01. Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕджы райгуырд. Нартӕн уӕд сӕ хистӕр Уӕрхӕг уыдис. Уӕрхӕгӕн райгуырдис дыууӕ лӕппуйы, фаззӕттӕ. Иу дзы райгуырдис фыццаг кӕркуасӕны, иннӕ та райгуырдис дыккаг кӕркуасӕны, Бонвӕрноны скастмӕ. Рухс хуры тынтӕ ныккастис Уӕрхӕгмӕ, базыдта, хъӕбул куыд адджын у, уый. Уӕрхӕг йӕ лӕппуты райгуырды боны фарнӕн скодта нӕртон куывд сырды фыдӕй. Ӕрхуыдта уӕларвӕй Куырдалӕгоны, фурдӕй Донбеттыры, Нартӕй та Борӕйы ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕрхӕджы уарзон лӕппутыл буц нӕмттӕ сӕвӕрдта уӕларв Куырдалӕгон, хистӕрыл Ӕхсар, кӕстӕрыл Ӕхсӕртӕг. Номывӕрӕджы лӕварӕн Куырдалӕгон радта Уӕрхӕгӕн удӕвдз йӕ куырдадзы фӕтыгӕй болат ӕндонӕй арӕзт. Удӕвдзы нарт сӕвӕрдтой сӕ фынгыл ӕмӕ сын кодта диссаджы зарӕг уадындз хъӕлӕсӕй. Уӕрхӕджы хуынд уазджытӕ иннабонӕй иннабонмӕ минас фӕкодтой, стӕй уӕд фӕфардӕг сты. Куырдалӕгон абадтис цӕхӕруады хъисыл ӕмӕ ныппӕррӕст ласта уӕларвмӕ, хӕдтӕхгӕ пакъуындзӕйау. Донбеттыр та фестадис ӕргъӕуон цӕхӕркӕсаг ӕмӕ ныцъцъыллинг кодта стыр фурды бынмӕ. Нарт дӕр фӕфардӕг сты хӕтӕны стӕронтау. Уайтагъд айрӕзтысты Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Бон рӕзтысты уылынг, ӕхсӕв та уыдисн. Фӕлӕ тынг фыдуаг рацыдысты. Сарӕзтой сӕхицӕн фӕттӕ ӕмӕ рдынтӕ ӕмӕ арвыл маргъ тӕхын нӕ уагътой, ӕрмийӕ-иу ӕй ӕрӕппӕрстой. Айхъуысти дунейыл, зӕгъгӕ, Нарты Уӕрхӕгӕн рахъомыл и хъӕбатыр фырттӕ, фаззӕттӕ, Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг та цӕмӕн хуындысты? Уымӕн ӕмӕ Ӕхсар, хистӕр ӕфсымӕр, уыд ӕхсарджын, Ӕхсӕртӕг та, кӕстӕр ӕфсымӕр, ӕхсарӕй ӕхсарджындӕр. О бон хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фарном бадзурӕт ирыстойнӕгтӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕм. Национ телекомпани Осетия Ирыстоны студийы та ӕмбӕлӕм глобалон диктант мадӕлон ӕвзагыл ныффыссыны тыххӕй. Комкоммӕ эфирӕйӕ аразӕм фӕндзӕм хатт. Ацы хъуыддаг ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл сынтысы нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Скъоладзаутӕ, студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ иу ныхасӕй кӕй фӕнды, уыдон диктант фысдзысты алы районты дӕр, цы сӕрмагонд пункттӕ байгом, уым. Зонындзинӕдтӕ мадӕлон ӕвзагӕй йӕ бон бавзарын у, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр, хӕдзары телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Комкоммӕ эфиры диктант цӕудзӕн Триколоры ӕссыдӕ дыууын фӕндзӕм, Ростелеком, Глобал Алания ӕмӕ Видеолайны дыууын фыццӕгӕм каналтыл. Афтӕ ма диктант фыссӕн и нӕ сайт, стӕй нӕ каналтӕ YouTube, ВКонтакте ӕмӕ Телеграммы ӕххуысӕй. Диктанты кӕрон уӕ куыстыты скриншот кӕнӕ та къамтӕ сисын хъӕудзӕн ӕмӕ 30 минуты мгъуыдмӕ арвитын хъӕудзӕни Ныртӕккӕ экрантыл цы адрис фенӕн уыдзӕн, уырдӕм. Латинаг дамгъӕтӕй ды стъӕлф глобалон 15 къӕбыла майыл стъӕлф Рума. Нӕ студийы диктант фысдзысты алы дӕсныйӕдты ӕмӕ кары адӕймӕгтӕ. Цалдӕр минуты фӕстӕ сын ныхасы бар ратдзыстӕм. Ацы аз текст мадӕлон ӕвзӕгты мадӕлон ӕвзагыл регионалон конкурсы чи фӕуӕлахиз, йе уый бакӕсдзӕни. Конкурс та хуынди «Мы разные, но равные». Ӕмӕ уыди 2002 ӕртыккӕгӕм азы. Ахуыргӕнӕг та у Беслӕны ӕхсӕзӕм скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Ӕмбалты Валерия. Фӕлӕ уал нӕ диктантмӕ рахизыны агъоммӕ нӕ микрофон ратдзыстӕм ирон ӕвзаджы центры рӕзты сӕргълӕууӕг, филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжеламӕ. Анжела, дӕ хорзӕхӕй ӕрбацу нӕм хӕстӕгдӕр. Дӕ бон хорз, бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Анжела, мӕнӕ диктант фыццаг куы фӕзынди, уый уыд 12 азы размӕ. Уӕд ӕй тынг хорз хъуыды кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ды уыдтӕ, чи йӕ байгом кодта, уыдонӕй иу. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕдӕй абонмӕ диктант адӕмы хсӕн парахат кӕныны ӕмӕ уыцы мадзал саразын куыд аивта? Стыр бузныг, Людӕгайт ма уый ӕрымысыдта, ӕрхъуыды кодта, ӕз дӕр ма абон сӕрӕй хъусын ӕмӕ уый мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, цӕгӕй куыд райдыдта, уый. Ӕмӕ цымыдисаг дӕм нӕ кӕсы, ӕппӕт Уӕрӕсе фыссынц тоталон диктант, мах та глобалон диктант. Цӕмӕн афтӕ уый зоныс? Хъуыды ма йӕ кӕныс? Нӕ йӕ кӕныс. Уый та уымӕн, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ацы мадзалӕн йӕ хъӕппӕрис рацыди Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон университетӕй фыццаг хатт ӕй скодтой. Скодтам нӕхимӕ университеты, иунӕг залы фаг уыдысты асӕй архайджытӕн уыцы бынӕттӕ. Глобалон диктант та уымӕн ӕмӕ йӕ спонсор уыдис Global Alania. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕмӕ афтӕмӕй ныффидар ис ӕмӕ сси глобалон диктант, зӕгъгӕ. Ӕцӕгӕйдӕр уӕд ЮНЕСКО-йы залы цас бынӕттӕ ис, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй дӕр, стӕй иннӕ каналтӕ, каналтӕм чи кӕсы, уыдонӕй бирӕтӕ зоны, цас бынӕттӕ дзы уыйас бирӕ не сты, ӕмӕ фыццаг аз фаг уыдысты. Дыккаг аз бахъуыдис дыккаг зал дӕр. Стӕй уӕд парахатдӕр кӕны райдта, ӕмӕ мӕнӕ абон ӕцӕгӕй мӕнӕ диссаг, мӕнӕ царциаты диссӕгтӕ. Уӕдӕ йӕ цал куыстуаты, цал раны, цал ахуыргӕнӕндоны фыссынц, стӕй ма интернет-фӕрӕзтӕй пайда кӕнгӕйӕ, чи ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕхи бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр ирыстойнӕгтӕ. Стӕй ӕрмӕст ирыстойнӕгтӕ нӕ, уӕхӕдӕг ӕй мӕнӕй ӕвзӕрдӕр нӕ зонут, мӕн ам телеуынады кусджытӕ ирон ӕвзагмӕ ныртӕккӕ цас цымыдисгӕнджытӕ ис, уый нӕ, ӕмӕ ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕртты дӕр ӕй куыд ахуыр куыд тырнынц йӕ базонынмӕ ӕмӕ йӕ сахуыр кӕнынмӕ. Уырны мӕ, абон уыдон дӕр фысдзысты мӕнӕ ацы диктант. Ӕмӕ мӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын. Афтӕ макӕмӕ кӕсӕд, ӕмӕ мӕнӕ ацы диктантӕн йӕ нысан ӕрмӕстдӕр иу у, цӕмӕй растфыссынад фӕхуыздӕр кӕнӕм. Нӕ, уый нысантӕн ӕвӕццӕгӕн сӕ фӕстагдӕртӕ иу, фӕлӕ растфыссынадыл бакусын кӕй хъӕуы, уымӕн дӕр тынг хорз мадзал ис. Нӕ диссаджы хъазуатон фӕсивӕд Кудзаты Аслан, Будайты Мурат, уыдон сарӕзтой ирон ӕмӕ дыгурон растфыссынад бӕрӕг кӕныны программӕтӕ. Мӕ кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон у йӕ текст ныммыхуыр кӕнын, уый фӕстӕ ма йӕ сбӕрӕг кӕндзысты уыцы программӕ. Равгӕнӕн ис интернетӕй, ирон растфыссынад, дыгурон растфыссынад, ӕмӕ дзы компьютер бахахх кӕндзӕнис сырхӕй, кӕм. фӕрӕдыдыстут, уыдон. Ноджы ма уын равдисдзӕни раст фыссын куыд ис, уый. Афтӕмӕй алкӕмӕ дӕр абон мӕ зӕрдӕ ис арфӕ кӕн ӕмӕ абон сырхытӕ ма фӕуӕлахиз уӕнт. Ома рӕдыдтытӕ ма фӕуӕлахиз уӕнт. Хуыцау зӕгъӕд. Стӕй ма диссаг цы у, Анжела, диктант куы фӕвӕййы, мӕ уыцы 30 минуты куы рацӕуынц, ома хъуамӕ адрисмӕ дӕ куыст арвитай, уый фӕстӕ дӕр ма вӕййы, кӕй бафӕнды ныффыссын, уый. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы уыимӕ, уӕд уыдон уыдон нал бахынцдзысты, мӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нал базондзысты, нӕ? Фӕлӕ нӕ уый вӕййы уӕддӕр ма ныффыссын кӕй фӕфӕнды мӕ арвитынмӕ йӕ зондзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын, ахӕмтӕ дӕр вӕййы, мӕнӕ йӕхицӕнӕй ныффыста. Мӕ уый тынг хорз у, уымӕн мӕ куыд загътон, афтӕмӕй растфыссынад сбӕрӕг кӕнын уый сӕйраг нӕу, сӕйраг та уый у, ӕмӕ адӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмбарынц, цы бон ныффыссай иу хъуыдиад ирон ӕвзагыл, цы бон бакӕсай дыууӕ рӕнхъы иронау, цы бон сдзурай дӕхи сабимӕ ӕмӕ искӕй сабимӕ иронау, йӕ уыцы бон ды бафтаудзынӕ ирон ӕвзагӕн йӕ царды фӕндагыл фӕдаргъдӕр нӕ кӕндзынӕ. Мӕ уый у сӕйрагдӕр. Цы хорз ныхӕстӕ загътай, Анжела, стыр бузныг. Фӕлӕ ныртӕккӕ мах глобалон диктант фыссӕм ирон ӕвзаджы бон агъоммӕ, нӕ куыдӕй загътам, афтӕ. Ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕты бӕрӕгбоны нкъарӕнтӕ сывзӕрын кӕныныл бацархайдзӕн Бызыкаты Хъазыбег, ирон попури нын акӕндзӕн. Табуафси. Уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн сӕ уды цӕхӕр ссыгъди дала фӕндыры зӕлтӕм. Канд уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ уазджытӕн дӕр. Осетия Ирыстоны студийы диктант чи фысдзӕн, уыдонӕн дӕр. Зын сӕ ныртӕккӕ бацамондзынӕн. Нӕ республикӕйы регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл национ культурон центры сӕрдар Ӕлборты Иван. Нӕ республикӕйы парламенты депутат Цӕгӕраты Руслан, Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сӕлбиты Зита, Ирон ӕвзаджы рӕзты центры сӕргълӕууӕг Куыдзойты Анжела, Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон филологийы студенткӕ Плиты Грисы стипендийы стипендианткӕ Годысты Арина, нӕ фӕрӕдыдтӕн Арина, ӕмӕ республикон олимпиадӕйы уӕлахиздзау ирон литературӕйы Джызӕлы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзау Годжынаты Диана. О бон хорз уе ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды сымах дӕр афӕрсын, уӕддӕр абоны диктантӕн уӕ зӕрдӕй цавӕр бынат и? Иван, дӕуӕй райдайӕм, уый мӕ фӕнды. Ӕвзаг у ахӕм мадзал, кӕцытӕ иу кӕны адӕмы. Дыккаг та уый у, ӕмӕ у ӕгъдау ӕмӕ культурӕ хӕссӕг. Ӕмӕ цӕмӕй культурӕ ӕмӕ ӕгъдау хӕсса, уый тыххӕй кӕннод ӕхсӕнады хъуамӕ цӕра, ирон ӕхсӕнады. Кӕннод та хъуамӕ зонай кӕсын ӕмӕ дын ме чиныгӕй базонай, ӕндӕр уӕвӕн нын нӕй. Мӕн фӕнды уый зӕгъын, мӕ абонӕн, абоны ӕгъдауӕн и стыр сӕрӕндзинад. Уымӕн ӕмӕ уыцы ӕвзаджы, не взаджы амӕлттӕ, йӕ ӕгъдау, йӕ ныфс мах хъуамӕ ахӕццӕ кӕнӕм нӕ кӕстӕртӕм ӕмӕ сын бамбарын кӕнӕм, ӕвзаг куы нӕ зоной, ӕвзаг куы нӕ йыл архайой йӕ райсомы боныл, уӕд кӕны зӕллаг. Ӕмӕ мӕн фӕнды, нӕ кӕстӕртӕ не взагыл фидардӕр куыд хӕцой ӕмӕ куы нӕ дзурой, афтӕ мӕнӕ Ирыстон йеддӕмӕ никуы хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕвзаг ноджыдӕр ма зӕгъын, уый ӕгъдаухӕссӕг у, ӕмӕ ӕгъдауӕн бирӕ мадзӕлттӕ и, цӕмӕй бамбарой, чи сты ирон адӕм ӕмӕ сӕ хӕуи тыххӕй ӕмбарынц, сӕ ӕгъдау, сӕ, сӕ ӕвзаг чи у, хӕуи, хӕуихӕссӕг кӕй у, хӕуи тыххӕй. Иван, стыр бузныг. Афтӕ фӕзӕгъынц, мӕ цӕмӕй ӕвзаг хуыздӕр парахатдӕр кӕна, цӕмӕй йӕ бындур хъомысджын уа, уый тыххӕй нӕмӕнг хъуамӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ дӕр иттӕг хорз зоной ӕвзаг. Цӕгӕраты Руслан ис нӕ студийы, ӕмӕ йӕ зонӕм, ирон ӕвзагыл уый куыд ауд ӕмӕ йыл куыд тыхсы, афтӕ бирӕтӕ нӕ. Фӕлӕ зӕгъ-ма, Руслан, искуы ма фыстай диктант ирон ӕвзагӕй? Рагӕй ныффыстон, ӕвӕццӕгӕн скъолайы фӕстӕ нал фыстон. Федтай, уӕдӕ дын йӕ рабон фӕлварӕн уыдзӕни. Мыййаг, тыхсыс? Куыд ныффысдзынӕ? Ницӕмӕй тыхсын. Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса, кӕдфӕндӕр ахуыр кӕна, ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ мӕхӕдӕг дӕр бамбардзынӕн, кӕцырдӕм ма йыл хъӕуы бакусын, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз йеддӕмӕ ницы у, цас фылдӕр ӕвзарӕм нӕхи, фӕлварӕм, уыйас хуыздӕр уыдзӕни ме кусдзыстӕм. Бузныг, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, растфыссынады ӕгъдӕутты къуылымпы кӕмыты кодтай? Нӕ, нӕ хъуыды кӕнын. Раст зӕгъгӕйӕ, ахуыр ӕвзӕр нӕ кодтон, майдан дӕр ма мын радтой ӕмӕ ирон ӕвзагӕй никуы уыди къуылымпы, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ айрох и, уӕддӕр ӕппынӕдзух куы нӕ фыссай, кӕсгӕ кӕнын, фӕлӕ фысгӕ нӕ фӕкӕнын арӕх ма уый тыххӕй тӕккӕ бацархайдзыстӕм ӕй фендзынӕн, бавзардзыстӕм нӕхи. Сбӕрӕг ӕй кӕндзыстӕм уый. Хорз, бузныг. Ернӕм Дианӕ та нӕ студийы ис фыццаг хатт нӕ? Кӕд ӕй Руслан ферох кодта, куыд фыста ӕмӕ цавӕр растфыссынады ӕгъдӕуттӕ уыди, уӕд ӕй ды нӕма ферох кодтай, уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг фарӕстӕм къласы ахуырдзау дӕ, раст зӕгъын, цӕмӕ снысан кодтай дӕхицӕн ардӕм ӕрбацӕуын? Глобалон диктант ӕз фыццаг хатт нӕ фыссын, фӕлӕ йӕ ацы студийы фыццаг хатт фыссын ӕмӕ мын уый у уӕлдай ӕхсызгон. Фидӕны мӕ фӕнды бацӕуын ирон филологийы факультетмӕ, уырдӕм мӕ сразӕнгард кодта бацӕуын мӕхи ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Башираты Ларисӕ. Алы хатт дӕр цымыдисагӕй фӕцӕуын ирон ӕвзаджы уроктӕм, тынг сӕм фенхъӕлмӕ кӕсын. Ацы мадзал та мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг ахсджиаг ӕмӕ нын ӕххуыс кӕны, цӕмӕй не взаг бахъахъхъӕнӕм, стӕй ма йӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр хуыздӕр ахуыр кӕной, уымӕн тынг ахъаз у. Хорз, Диана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, де мкъласонтӕ фысдзысты диктант? Афонмӕ дӕр бадынц, нӕ? Сӕхимӕ ви скъолайы сты? Скъолайы. Скъолайы. Хорз адӕм, кӕд кӕсынц Джызӕлы скъола, уӕвгӕ канд Джызӕл нӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр, районты, администрациты раст телефонӕй дӕр нӕм дзырдтой, мӕнӕ хъусын кодтой, куыд уыдзӕн ӕмӕ кӕм уыдзӕн диктант фенӕн ӕмӕ ныффыссӕн. Мӕнӕ уын ныртӕккӕ фадат и, куыд ма загътон, афтӕмӕй нӕ официалон сайтты дӕр уӕ бон кӕсын у диктантмӕ ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фыссын. Ныр та уӕдӕ, куыд загътам, афтӕмӕй Афтӕмӕй диктант фыссынц абон сӕрмагондӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цыдӕриддӕр пункттӕ байгом уым. Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институт нымад у ӕрвылаз дзӕвгар адӕм кӕм ӕрӕмбырд вӕййы, уыцы бынатыл. Ныртӕккӕ уым ис нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ ӕмӕ нӕ фӕнды уымы уавӕры тыххӕй бӕлвырд хъусынгӕнинӕгтӕ базонын. Аидӕ, дӕ бон хорз, хъусыс нӕ? Олюда Гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ уыдзӕн техникон уавӕрӕй. Ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институты. Ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ. Аида, хъусыс нӕ ви нӕма? Аида, эфиры дӕ, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма нын дӕ хорзӕхӕй, бӕрӕгбоны адӕмы зӕрдӕты цавӕр хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ ис ныртӕккӕ, куыд уыныс, дӕ алыварс цы уыныс? Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цыдӕриддӕр пункттӕ байгом ЕУМ, Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институт нымад у ӕрвылаз дзӕвгар адӕм кӕм ӕрӕмбырд вӕййы. Гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ ййафӕм, уый комкоммӕ бастдзинады кӕй стӕм, йе уый тыххӕй цалдӕр секунды фӕстӕ нын Аидӕ дзурын райдайдзӕн, мӕ фарстӕн мын дзуапп ратдзӕни, йӕ алыварс цы уавӕр у ӕмӕ дзы адӕм куыд цӕттӕ кӕнынц сӕхи диктантмӕ, йе уый тыххӕй. Дӕ хорзӕхӕй, Аидӕ, хъусӕм дӕм, дзурын нын райдай. Хъусын, хъусын, Валюда. Мах та дӕумӕ хъусӕм табуафси. Цы уыныс дӕ алыварс, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ис адӕммӕ? О, Люда, ӕцӕгдӕр раст загътай, мах абон стӕм Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институты. Абон ам ӕрӕмбырд сты бирӕ адӕм, уыдон куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц ирон ӕвзагмӕ. Уӕдӕ скъоладзаутӕ, студенттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрбацыдысты чингуыты автортӕ дӕр, национ ахастдзинӕдты фӕдыл министрады кусджытӕ. Ӕмӕ уыдон иузӕрдионӕй сты цӕттӕ ныффыссын диктант ирон ӕвзагыл. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай мах абон аныхас кӕндзыстӕм, дӕ хорзӕхӕй, Иринӕ, ахуырад, Цӕгат Ирыстоны ахуырадмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕимӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Иринӕ, де нкъарӕнтӕ, стӕй бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Ӕрвылаз Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ирон ӕвзаджы кадӕн цы мадзӕлттӕ саразы, уыдоны хсӕн бӕрӕг дары глобалон диктант. Ацы акцимӕ зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай Уӕрӕсейы къуымты, фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон. Ууыл дзурӕг у архайджыты нымӕц ӕрвылаз фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Зӕгъӕм, 2002 дыккӕгӕм аз акцийы бацархайдтой 5000 адӕймагӕй фылдӕр, фарон та сӕ нымӕц ахызти 7000 адӕймагӕй фылдӕр. Уырны мӕ, ацы аз ноджы фылдӕр кӕй уыдзысты, уымӕн ӕмӕ нӕм кӕцӕттӕ сты фыссынмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, Хъӕрӕсе Балкарийы цӕрджытӕ, Хъӕрӕсейы цӕрджытӕ, Кӕсӕджы цӕрджытӕ, уымӕй дарддӕр хабар кодтам Уӕрӕсейы диаспоратӕм, фӕсарӕнты нын цы ирӕттӕ цӕры, уыдонӕн дӕр фысдзысты, иууылдӕр бавзардзысты сӕ тыхтӕ. Зӕрдиаг арфӕ мӕ фӕнды ракӕнын бӕрӕгбоны агъоммӕ ӕппӕт ирон дзыллӕйӕн дӕр. Уадзы мӕ нӕ ирон ӕвзаг цӕра, уадзы мӕ нӕ фидӕн нӕ абонӕй уа рӕсугъддӕр. Стыр бузныг дын, Иринӕ. Уӕдӕ дарддӕр та мах аныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы фыццаг курсы студенткӕ Туаты Викторияимӕ дӕр. Виктория, бузныг абоны кӕй ӕрбацыдтӕ ацы рӕсугъд бынатмӕ, цӕмӕй ныффыссай диктант ирон ӕвзагыл ӕмӕ мӕм де нкъарӕнтӕ дӕр раргом кӕн. Мӕнӕн ирон ӕвзаг у мӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕмӕ йӕ ӕз тынг уарзын. Сӕрыстыр дӕн ирон кӕй дӕн, уымӕй. Абоны глобалон диктант ӕз ӕрбацыдтӕн фысыммӕ, хъуыды дӕр ыл нӕ акодтон, ӕрбацӕуон ӕви нӕ, ӕз загътон ӕрбацӕудзынӕн. Ӕз алы аз дӕр фӕфыссын ацы диктант ӕмӕ тынг ӕхсызгон у, алы аз дӕр ӕй кӕй саразынц, уымӕй. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕныс, хорз дын рауайдзӕн? Уыды. Тынг хорз уыды. Дарддӕр та мах цӕттӕ стӕм аныхас кӕнынмӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы ирон ӕвзары фарстаты комитеты сӕрдар Бургалаты Заремӕимӕ. Заремӕ. Фарнон бадзурӕд абоны ахсджиаг кадджын мадзалы архайджытӕ. Чидӕриддӕр нӕм кӕсы, мӕнӕ куыд загътой, афтӕ стӕм ӕрыгон, фӕлӕ тынг ахсджиаг бӕрӕгбоны къӕсӕрыл. Ӕмӕ арфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр, кӕй нын фӕцис ахӕм уӕлдай фадат ма не ргом ӕрыздахын нӕ мадӕлон ирон ӕвзагмӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй рацыдис азтӕ, фыццаг хатт нӕ цӕуы ацы абоны глобалон диктант ӕмӕ нӕ зӕрдӕрай не ппӕтӕн дӕр, ома куыд кусджытӕн дӕр, ахуырады къабазы кусджытӕн, афтӕ ӕхсӕнадӕн дӕр. Махӕн ӕхсызгон у, абон уыцы ӕмбарындзинадмӕ кӕй ӕрцыдыстӕм, ӕмдыхӕй кӕй архайын хъӕуы, не взаджы кад йӕ кад дӕр ын сисын, йӕ зонындзинад дӕр ын фӕбӕрзонддӕр кӕнын, уый ахсджиаг хъуыддаг мӕм кӕсы. Мӕ уый фӕдыл фӕнды сӕрмагондӕй зӕгъын бузныджы ныхас нӕ ахуырады министрады кусджытӕн, йӕ национ хайадӕн, мӕнӕ абон кӕм стӕм, цы галуаны стӕм, ахуыргӕнджыты зондзинӕдтӕ бӕрзондгӕнӕн институты сӕрмагонд ирон ӕвзаджы кафедрӕйы архайджытӕн, мӕхи мбӕлттӕн ӕхсӕнадон кусджытӕ, кӕцытӕ сӕ удыл ӕнауӕрдгӕ архайынц, цӕмӕй цӕстӕнгас аива, уӕлдайдӕр кӕстӕрты хсӕн нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, цӕмӕй уыцы амонд фӕуӕд Ирыстоны ӕмӕ алчидӕр куыд банкъара, удӕй канд зондӕй нӕ, фӕлӕ йӕ удӕй ӕппӕтӕй зынаргъдӕр хӕзна адӕймагӕн сты йӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ йӕ райгуырӕн ӕвзаг. Мӕнӕ уырны, абоны хуызӕн мадзӕлттӕ куы цӕуа фидӕны дӕр, уӕд ис нӕ зӕрдӕдарӕн, не взаг кӕй нӕ фесӕфдзӕнис. Стыр бузныг дын, бузныг дын. Люда, уӕдӕ куыд загътам, афтӕмӕй мах ныртӕккӕ цы бынаты стӕм, иууылдӕр цӕттӕ сты диктант ныффыссынмӕ ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй ныхас дӕттын дӕуӕн дӕр. Ныр та уӕдӕ нӕ студимӕ хонын диктанты текст кӕсыны кадджын бар кӕм ӕрхауд, уымӕ мадӕлон ӕвзӕгты регионалон конкурсы уӕлахиздзау 2002 ӕртыккӕгӕм азы Ӕмбалты Валериями. Валерияма. Валерия, дӕ хорзӕхӕй нӕ студимӕ нын ӕрбакъахдзӕф Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Валерия, текст дӕу йеддӕмӕ ничи ма федта, стӕй диктант саразджытӕ зын у? Дӕ бон хорз, Люда, тӕккӕ дзуапп ратдзынӕн, бон хорз Ирыстоны адӕм. Абон фысдзыстӕм глобалон диктант, куыд ӕй зонӕм, ӕрвылазон чи ссис, уыцы глобалон диктант. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы президент ацы аз банымадта бинонты азыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды бахойын алы хӕдзармӕ дӕр, бафӕдзӕхсын алы ныййарӕгӕн дӕр. Уарзут мадӕлон ӕвзаг уӕхӕдӕг. Ӕмӕ уӕ кӕстӕртӕм та дзурут иронау. Тексты тыххӕй мӕ бон цы у зӕгъын, Люда? Ӕппындӕр зын текст нӕу. У хуымӕтӕг, таурӕгъон. Ис дзы 146 дзырды. Арӕзт у ӕртӕ абзацӕй. Ис дзы ахӕм орфограммӕтӕ, куыд вазыгджын дзырдтӕ, дӕргъвӕтин ӕмхъӕлӕсонтӕ, ис дзы сӕрмагонд номдартӕ. Хъуыдыйӕдтӕ сты хуымӕтӕг, ис дзы бабӕтгӕ ӕмӕ домгӕ вазыгджын хъуыдыйӕдтӕ дӕр. Диктант кӕсыны методикӕмӕ гӕсгӕ бакӕсдзынӕн ӕртӕ хатты. Фыццаг хатт йемӕ базонгӕ уыдзыстӕм, дыккаг хаттӕй фысдзыстӕм хъуыдыйадгай, Ӕртыккаг хатт та йӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ сӕвӕрдзыстӕм. Валерия бузныг. Уӕдӕ цавӕр сты диктант ныффыссыны домӕнтӕ? Балты Валерия диктант каст куы фӕуа, уӕд ма уӕ куыстыл уӕ цӕст куы ахӕссат, уӕд уӕ скӕнын хъӕудзӕни уӕ диктантӕн скриншот, йӕ къам ын сисын ӕмӕ йӕ 30 минуты мгъуыдмӕ хъуамӕ арвитат уӕ экрантыл ныртӕккӕ цы электрон адрис уынут, уырдӕм. Уӕ ном бафыссын-иу уӕ ма ферох уӕд. Цалдӕр боны фӕстӕ ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады официалон сайты базонӕн уыдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ. Иу хатт ма уын ӕй хъусын кӕнӕм, стӕм комкоммӕ эфиры, мӕнӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ диктант интернеты фӕрцы чи фыссы, уыдоны бастдзинад у нывыл. О хорзӕхӕй ма уӕ ферох уӕд, диктант фыст куы фӕуат, уӕд ӕй уӕ куыстӕн сӕ къамтӕ сисут, ӕмӕ 30 минуты мгъуыдмӕ арвитут сӕ электрон адрис уынут еуырдӕм. Мах та уын зӕгъӕм, арфӕ уын кӕнӕм, кӕй архайут диктанты, уый. Уӕ хорзӕхӕй уӕхи цӕттӕй дарут, ӕмӕ Валерия ӕз дӕуӕн дӕттын ныхасы бар. Бузныг, Люда. Джыккайты Шамилы текст. Нӕ фыдӕлты фарн. Ирон адӕмӕн ис рагон истори. Нӕ фыдӕлтӕн, скифтӕн ӕмӕ алантӕн сӕ ном ӕрвнӕрӕгау хъуыст Ази ӕмӕ Европӕйы быдырты. Сӕ хӕстон балцытӕй ӕмризӕджы рызтысты паддзӕхтӕ ӕмӕ императортӕ, уымӕ гӕсгӕ семӕ кодтой цӕдис ӕмӕ хӕстӕгдзинад, агуырдтой сӕ ӕххуыс ӕмӕ хорзӕх. Бирӕ туг фӕкалдтой сӕ царды нӕ рагфыдӕлтӕ, фӕлӕ уыимӕ ныууагътой историйы сӕ кады нысӕнттӕ дӕр. Ӕмӕ канд хӕстон сгуыхтытӕй нӕ уыдысты номдзыд нӕ фыдӕлтӕ. Уыдон ӕнтыстджынӕй кодтой фос ӕмӕ зӕххы куыст. Арӕзтой гӕнӕхтӕ ӕмӕ куырдадзтӕ, сахартӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Се хсар куыд фидар уыд, афтӕ тыхджын уыд сӕ зонд, сӕ курдиат дӕр. Рагон дунейы стыр зондӕй хицӕн кодтой авд куырыхон лӕджы. Уыдонӕй иу уыд скиф Анахарсис. Диссаг уыдысты, скифтӕ сыгъзӕрин дзауматыл цы нывтӕ арӕзтой, уыдон. Аланты аргъуантӕ сты архитектурӕйы егъаудӕр ӕнтыстытӕ. Ирон мӕсгуытӕ сӕ арӕзтӕй дисы ӕфтауынц дунейы дзыллӕты. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстадон бынтӕй ӕппӕты ахъаззагдӕр хӕзнатӕ сты не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Уыдон сты нӕ адӕмы фарн. Текст бакастӕн, ныртӕккӕ та йӕ кӕсдзынӕн хъуыдыйадгай ӕмӕ фысдзыстӕм. Йӕ сӕргонд у Нӕ фыдӕлты фарн. Фыццаг хъуыдыйад сырх рӕнхъ. Ирон адӕмӕн ис рагон истори. Ирон адӕмӕн ис рагон истори. Стъӕлф. Нӕ фыдӕлтӕн, скифтӕн ӕмӕ алантӕн сӕ ном ӕрвнӕрӕгау хъуыст Ази ӕмӕ Европӕйы быдырты. Нӕ фыдӕлтӕн Скифтӕн ӕмӕ алантӕн сӕ ном ӕрвнӕрӕгау хъуыст. Ази ӕмӕ Европӕйы быдырты. Быдырты. Ази ӕмӕ Европӕйы быдырты. Иу хатт ма кӕсын хъуыдыйад. Нӕ фыдӕлтӕн, скифтӕн ӕмӕ алантӕн сӕ ном ӕрвнӕрӕгау хъуыст Ази ӕмӕ Европӕйы быдырты. Дарддӕр. Сӕ хӕстон балцытӕй ӕмризӕджы рызтысты паддзӕхтӕ ӕмӕ императортӕ. Уымӕ гӕсгӕ семӕ кодтой цӕдис ӕмӕ хӕстӕгдзинад, агуырдтой сӕ ӕххуыс ӕмӕ хорзӕх. Сӕ хӕстон балцытӕй Сӕ хӕстон балцытӕй ӕмризӕджы рызтысты. Паддзӕхтӕ ӕмӕ императортӕ. Паддзӕхтӕ ӕмӕ императортӕ. Уымӕ гӕсгӕ Семӕ кодтой Цӕдис ӕмӕ хӕстӕгдзинад. Агуырдтой сӕ ӕххуыс ӕмӕ хорзӕх. Агуырдтой сӕ ӕххуыс ӕмӕ хорзӕх. Ногӕй кӕсын хъуыдиат. Сӕ хӕстон балцытӕй ӕмризӕджы рызтысты паддзӕхтӕ ӕмӕ императортӕ. Уымӕ гӕсгӕ семӕ кодтой цӕдис ӕмӕ хӕстӕгдзинад, агуырдтой сӕ ӕххуыс ӕмӕ хорзӕх. Дарддӕр. Бирӕ туг фӕкалдтой сӕ царды нӕ рагфыдӕлтӕ, фӕлӕ уыимӕ ныууагътой историйы сӕ кады нысӕнттӕ дӕр. Бирӕ туг фӕкалдтой. Сӕ царды Нӕ рагфыдӕлтӕ. Фӕлӕ уыимӕ Ныууагътой историйы Ныууагътой историйы сӕ кады нысӕнттӕ дӕр. Сӕ кады нысӕнттӕ дӕр. Ногӕй бакӕсдзынӕн хъуыдыйад. Бирӕ туг фӕкалдтой сӕ царды нӕ рагфыдӕлтӕ, фӕлӕ уыимӕ ныууагътой историйы сӕ кады нысӕнттӕ дӕр. Дарддӕр ног абзац, сырх рӕнхъ. Ӕмӕ канд хӕстон сгуыхтытӕй нӕ уыдысты номдзыд нӕ фыдӕлтӕ. Ӕмӕ канд хӕстон сгуыхтытӕй. Ӕмӕ канд хӕстон сгуыхтытӕй. Нӕ уыдысты номдзыд нӕ фыдӕлтӕ. Ногӕй йӕ кӕсын хъуыдыйад. Ӕмӕ канд хӕстон сгуыхтытӕй нӕ уыдысты номдзыд нӕ фыдӕлтӕ. Дарддӕр. Уыдон ӕнтыстджынӕй кодтой фос ӕмӕ зӕххы куыст. Уыдон ӕнтыстджынӕй кодтой Фос ӕмӕ зӕххы куыст. Кӕсын ногӕй хъуыдыйад. Уыдон ӕнтыстджынӕй кодтой фос ӕмӕ зӕххы куыст. Дарддӕр. Арӕзтой гӕнӕхтӕ ӕмӕ куырдадзтӕ, сахартӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Арӕзтой гӕнӕхтӕ ӕмӕ куырдадзтӕ. Арӕзтой гӕнӕхтӕ ӕмӕ куырдадзтӕ. Сахартӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Ногӕй йӕ кӕсын. Арӕзтой гӕнӕхтӕ ӕмӕ куырдадзтӕ, сахартӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Дарддӕр. Се хсар куыд фидар уыд, афтӕ тыхджын уыд сӕ зонд, сӕ курдиат дӕр. Се хсар куыд фидар уыд, Се хсар куыд фидар уыд, афтӕ тыхджын уыд. Сӕ зонд Сӕ курдиат дӕр. Иу хатт ма йӕ бакӕсон хъуыдыйад. Се хсар куыд фидар уыд, афтӕ тыхджын уыд сӕ зонд, сӕ курдиат дӕр. Дарддӕр. Рагон дунейы стыр зондӕй хицӕн кодтой авд куырыхон лӕджы. Рагон дунейы стыр зондӕй хицӕн кодтой Авд куырыхон лӕджы. Ногӕй йӕ бакӕсон. Рагон дунейы стыр зондӕй хицӕн кодтой авд куырыхон лӕджы. Дарддӕр. Уыдонӕй иу уыд Скиф Анахарсис. Уыдонӕй иу уыд Скиф Анахарсис. Стъӕлф. Дарддӕр ног абзац, ӕртыккаг абзац. Диссаг уыдысты, скифтӕ сыгъзӕрин дзауматыл цы нывтӕ арӕзтой, уыдон. Диссаг уыдысты, Скифты сыгъзӕрин дзауматыл Скифты сыгъзӕрин дзауматыл цы нывтӕ арӕзтой, цы нывтӕ арӕзтой, уыдон. Ногӕй кӕсын хъуыдыйад. Диссаг уыдысты, скифтӕ сыгъзӕрин дзауматыл цы нывтӕ арӕзтой, уыдон. Дарддӕр. Аланты аргъуантӕ сты архитектурӕйы егъаудӕр ӕнтыстытӕ. Аланты аргъуантӕ сты Аланты аргъуантӕ сты архитектурӕйы архитектурӕйы егъаудӕр ӕнтыстытӕ. Ӕнтыстытӕ. Ногӕй ма кӕсын. Аланты аргъуантӕ сты архитектурӕйы егъаудӕр ӕнтыстытӕ. Дарддӕр. Ирон мӕсгуытӕ сӕ арӕзтӕй дисы ӕфтауынц дунейы дзыллӕты. Ирон мӕсгуытӕ Ирон мӕсгуытӕ сӕ арӕзтӕй Сӕ арӕзтӕй дисы ӕфтауынц дисы ӕфтауынц дунейы дзыллӕты. Иу хатт ма бакӕсон. Ирон мӕсгуытӕ сӕ арӕзтӕй дисы ӕфтауынц дунейы дзыллӕты. Дарддӕр. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстадон бынтӕй ӕппӕты ахъаззагдӕр хӕзнатӕ сты не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстадон бынтӕй Фӕлӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстадон бынтӕй ӕппӕты ахъаззагдӕр хӕзнатӕ Ӕппӕты ахъаззагдӕр хӕзнатӕ сты не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Сты не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Ӕмӕ нӕ эпос. Иу хатт ма кӕсын. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстадон бынтӕй ӕппӕты ахъаззагдӕр хӕзнатӕ сты не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Ӕмӕ фӕстаг хъуыдыйад. Уыдон сты нӕ адӕмы фарн. Уыдон сты нӕ адӕмы фарн. Ныртӕккӕ ма йӕ кӕрӕй-кӕронмӕ иу хатт бакӕсдзынӕн ӕмӕ ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ. Сӕвӕрӕм. Нӕ фыдӕлты фарн. Ирон адӕмӕн ис рагон истори. Нӕ фыдӕлтӕн, скифтӕн ӕмӕ алантӕн сӕ ном ӕрвнӕрӕгау хъуыст Ази ӕмӕ Европӕйы быдырты. Сӕ хӕстон балцытӕй ӕмризӕджы рызтысты паддзӕхтӕ ӕмӕ императортӕ. Уымӕ гӕсгӕ семӕ кодтой цӕдис ӕмӕ хӕстӕгдзинад, агуырдтой сӕ ӕххуыс ӕмӕ хорзӕх. Бирӕ туг фӕкалдтой сӕ царды нӕ рагфыдӕлтӕ. Фӕлӕ уыимӕ ныууагътой историйы сӕ кады нысӕнттӕ дӕр. Ӕмӕ канд хӕстон сгуыхтытӕй нӕ уыдысты номдзыд нӕ фыдӕлтӕ. Уыдон ӕнтыстджынӕй кодтой фос ӕмӕ зӕххы куыст. Арӕзтой гӕнӕхтӕ ӕмӕ куырдадзтӕ, сахартӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Се хсар куыд фидар уыд, афтӕ тыхджын уыд сӕ зонд, сӕ курдиат дӕр. Рагон дунейы стыр зондӕй хицӕн кодтой авд куырыхон лӕджы. Уыдонӕй иу уыд скиф Анахарсис. Диссаг уыдысты, скифтӕ сыгъзӕрин дзауматыл цы нывтӕ арӕзтой, уыдон. Аланты аргъуантӕ сты архитектурӕйы егъаудӕр ӕнтыстытӕ. Ирон мӕсгуытӕ сӕ арӕзтӕй дисы ӕфтауынц дунейы дзыллӕты. Фӕлӕ нӕ фыдӕлты сфӕлдыстадон бынтӕй ӕппӕты ахъаззагдӕр хӕзнатӕ сты не взаг ӕмӕ нӕ эпос. Уыдон сты нӕ адӕмы фарн. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Бузныг, Валерия, дӕуӕн, чи фыста, уыдонӕн, диктанты чи архайдта, уыдонӕн. Афтӕмӕй кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис глобалон диктант ирон ӕвзагӕй. Ацы азӕй республикӕйы сарӕзтой дыууадӕсӕм хатт. Телеканал Осетия Ирыстоны студийы та комкоммӕ эфиры диктант фыстой фӕндзӕм хатт. Ногӕй та уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн 30 минут ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ арвитат уӕ диктанты къамтӕ, уӕ экрантыл ныртӕккӕ цы адрис Что дает вам силы? Мой день буквально расписан по часам, но мой источник энергии всегда со мной рядом. Музыка для меня как глоток воды. Топау – чистота горных вершин. Встречай нас, любимый Владикавказ! 31 мая открытие первого гипермаркета «Лента» по адресу Архонское шоссе, дом 1. «Лента» — это свежесть, качество, широкий ассортимент и стабильно низкие цены. В ленту! Строймаркет Марио объявляет сезон низких цен. Керамогранит от 790 рублей. Керамогранит из Индии от 1750 рублей. Ламинат от 479 рублей. Эти и другие строительные материалы в строймаркете Марио. Человек ищет счастье, как птица и вольный конь. А рецепт счастья прост. Вот как квас, хлеб да вода, так и счастье. Горная родниковая вода да душистый ржаной хлеб. Счастье – это просто радость от жизни, от каждого мгновения, как от каждого глотка кваса. Квас Добрецов. Пей и будь здоров! Специализированный.